m'aider parce que je voulais pas mourir maintenant. Jésus est auprès de nous deux à chaque fois, dans chaque épreuve. Tei iho nei ā tātou te mau taime atoʻa. E hoa here mā, ʻia ora na faʻahou tātou i teie nei mahana ʻāpī. ʻIa ora na i te mau taʻata atoʻa e faʻaroʻo mai nei, nā roto ānei te mau ʻutuāfare, roto ānei tō tātou mau pereʻoʻo, roto ānei te fare tāpeʻaraʻa, roto ānei i te fare maʻi, ʻia maitaʻi ia ʻoutou i roto i te aroha o te Atua. Māuruuru tō tātou faʻaroʻoraʻa mai. E mai te peu e manaʻo tō ʻoutou, teie te nūmera nui hōroʻahia mai tātou i teie mahana, 49 45 59 60. Mai te peu e manaʻo tō ʻoutou, tāniuniu noa mai. E haere ia tātou i mua i tā tātou haʻapiʻiraʻa tāpati. Tē ani ra vau i tō tātou taeaʻe Fredo, ʻia rave mai i tō tātou pure, hou tātou haʻamata atu ai. Pure tātou i te Atua, te Atua mana hope i te raʻi ʻo Iehova. Māuruuru faʻahou i tō tātou fārereiraʻa i teie poʻipoʻi i roto i teie pū, te haʻapurororaʻa i tā ʻoe parau, ʻoia hoʻi te reo o te tiʻaturiraʻa. ʻO tā ʻoe i faʻatae mai pāʻatoʻa ia mātou, tā mātou e ʻoaʻoa nei, ʻo tā mātou e haʻamāuruuru nei iā ʻoe. Nō te itoito e te pūai atoʻa tā ʻoe i hōroʻa mai i te oraraʻa o te tino. Inaha, te Fatu, hinaʻaro mātou i te mana o tō ʻoe Vārua Maitaʻi. Arataʻi ia mātou i niʻa i te tumu parau tā mātou e tuatāpapa. ʻIa ʻite, ʻia māramarama mātou i tō ʻoe hinaʻaro. Nā roto i teie haʻapiʻiraʻa tāpati ʻo tei hōroʻahia mai nō mātou. Haʻamaitaʻi ia rātou tē faʻaroʻo mai ra. Haʻamaitaʻi atoʻa ia mātou pāʻatoʻa. I roto i te iʻoa o Ietu Metia tō mātou Fatu. ʻĀmene. ʻĀmene. E ʻorometua Freddy, e hoʻi noa mai tātou i niʻa i tō tātou review raʻa nō ananahi ra. E aha tō ʻoe manaʻo i niʻa i te ʻohipa i tupu i roto i te tau o ʻĪteraʻera, e tae mai tātou i teie mahana? E aha te mau faʻanahoraʻa ʻo tei ravehia mai terā tau e tae mai i teie nei mahana? Māuruuru, māuruuru, ʻia ora na tātou pāʻatoʻa e fārerei nei ia i te poʻipoʻi ʻāpī, i roto i te aroha o tō tātou Atua, aroha faito ʻore. Te tumu parau nō teie hepetoma ʻāpī, tē nā ʻō nei ia te pae o te haʻapiʻiraʻa, ʻōfatiraʻa i te aho o te ture. Te aho ora o te ture. Te ʻōfati i terā mea e hōroʻa mai ra i te ora, ʻia ʻite arataʻiraʻa a te ture. ʻŌfati i te vārua, terā vārua e vai ra i roto i te ture. Teie nei, faʻahaʻamanaʻo noa ē, te mau ʻohipa atoʻa e tupu nei, i roto i tā tātou tuatāpaparaʻa, i roto i teie nā puta toʻopiti, e puta Etera, e puta Nehemia, maoti rā, tā te Atua ia faʻanahoraʻa nō te faʻaoraraʻa i te taʻata. Tei roto tātou i te reira faʻanahoraʻa tuatāpapa ia tātou. Te Atua i roto i tāna faʻanahoraʻa, arataʻiraʻa, nō te faʻatupuraʻa i tāna ʻōpuaraʻa, tāna i faʻaʻite mātāmua roa ia Atamu, i te taime a topa ʻo Atamu i roto i te Tenete pene 3 ʻīrava 15. Terā faʻanahoraʻa, e ora ai te taʻata ʻo tei niuhia i niʻa ia Ietu. I ʻō nei, faʻahaʻamanaʻoraʻa noa, ʻua hoʻi mai te nūnaʻa ʻĪteraʻera. Te nūnaʻa ʻĪteraʻera, te huaʻai ia o Aperahama, ʻo Aperahama, te taʻata ia tā te Atua e fafau atu, e ia ʻoe maitaʻi ai te mau nūnaʻa atoʻa o teie ao. E ʻia parau te Atua i te reira parau, tē faʻahiti ra ʻōna, nō terā mau nūnaʻa atoʻa, i haʻapurarahia nā niʻa i te taʻatoʻaraʻa o te fenua i muri mai te patu i Papera. E taua huaʻai ra, tā te Atua e faʻaʻohipa nō te faʻatupuraʻa i te maitaʻi, e roaʻa mai te mau nūnaʻa atoʻa, te nūnaʻa ʻĪteraʻera ia. E tō te Atua hinaʻaro i te nūnaʻa ʻĪteraʻera, ʻia maitaʻi roa ʻĪteraʻera i roto i tōna tiʻaturiraʻa i te Atua. E nō tōna rā tiʻaturi ʻore, nō reira ʻōna i arataʻi-tītī-hia ai. ʻUa faʻahoʻihia mai ra i ʻō nei, teie tā tātou e tuatāpapa nei. I roto i te faʻahoʻiraʻa mai, tē hinaʻaro ra te Atua ʻia patu-faʻahou-hia Ierutarema, ʻia patu-faʻahou-hia te hiero, e te ʻāua. Te manaʻo, tē taʻa ra ia tātou e hinaʻaro ra te Atua ʻia faʻatupu i tāna ʻōpuaraʻa, nā roto i tōna nūnaʻa, ia ʻĪteraʻera. ʻĪteraʻera i te reira taime, tē tīaʻi ra ʻōna i te haereraʻa mai o te Metia, terā i fafauhia i te perofeta Taniera. I roto i te parau, nō te parau tohu o nā hepetoma e 70. I ʻō nei, te hoʻiraʻa mai o ʻĪteraʻera, te patu-faʻahou-raʻa, tē vai ra te mau haʻafifiraʻa nō rāpae mai. E te reira rā mau haʻafifiraʻa, ʻaita e manuia ra, i niʻa iho i te feiā tā te Atua i māʻiti nō te faʻatupu i te araraʻa e te reformatio i roto i ʻĪteraʻera, i te taime ra, Nehemia ia. ʻImi atu ra te ʻenemi i te tahi ā faʻanahoraʻa, nō te haʻafifi noa ia i te pupu taʻata e hinaʻaro ra e faʻatupu i tō te Atua hinaʻaro, te fifi ra, terā ia, tei roto noa hoʻi te nūnaʻa ʻĪteraʻera. E tā tātou e tūtonu maitaʻi inanahi ra, te taʻa maitaʻi ra e te fifi, e ʻere te fifi nō rāpae, tē vai ra hoʻi te faʻanahoraʻa nō rāpae nā te ʻenemi, e ʻua tae roa atoʻa ra i roto, e te mea faufaʻa roa ia, ʻia tātaʻihia ʻo roto iho, nō te mea te nūnaʻa roa iho ia nō te Atua. Voilà. Alors, tē faʻaʻitehia ra inanahi, e teie mau fifi, enfin, te mau ʻohipa paʻi e ravehia ra, e mau tītauraʻa hoʻi nā te Atua i hōroʻa mai i ʻĪteraʻera, i roto paʻi i te parau ʻia fifi noa atu te hōʻē taʻata, nā hea ʻia tauturu, tē vai ra hoʻi te mau faʻanahoraʻa tā te Atua i hōroʻa mai, e tā te taʻata hoʻi e rave ra, te feiā taoʻa rahi i roto i ʻĪteraʻera e rave ra. Te vāhi ra e fifihia ra ia rātou, te mea ia, ʻaita e rave faʻahouhia ra, nā roto i te manaʻo tauturu, te auraʻa ra, ʻaita paʻi te vārua tā te ture e hōroʻa mai ra, ʻaita paʻi e ʻāpeʻehia ra. Ravehia atu ra ia te ture, ʻeiaha faʻahou i raro aʻe i te arataʻiraʻa a te vārua. E parau na tātou te arataʻiraʻa a te vārua, ʻaita paʻi e aroha faʻahou i roto i te reira haʻapaʻoraʻa i tā te ture e parau mai ra, te rave ra hoʻi mai tā te ture e parau mai ra, te vārua rā, i roto i te reira raveraʻa, e ʻere ia te vārua mau e arataʻi ra i te ture, te vārua paʻi nō roto mai te fatu o te ture, ʻaita ia, te reira te vāhi e fifi ra. Voilà. Māuruuru maitaʻi ʻorometua Freddy. E haere ia tātou i mua i tā tātou haʻapiʻiraʻa, i niʻa i tā tātou haʻapiʻiraʻa i te mahana piti. E ʻaro nei i vārua o te ture. Taeaʻe Fredo. Nehemia pene 5 ʻīrava 6 e te 8. Tē nā hea nei teie nei taiʻoraʻa? Tē nā ʻō nei teie nei taiʻoraʻa. ʻIte aʻera vau i tā rātou parau faʻahapa riʻi, faʻahapa riʻi roa aʻera vau. Rīriri roa aʻera vau. Haere mai tātou i te ʻīrava 8. ʻUa parau atu ra vau ia rātou. ʻUa hoʻo faʻahouhia e ʻoutou tō tātou mau taeaʻe, ʻāti Iuta, tei hoʻohia atu e te ʻētene. Mai tei tiʻa ia tātou ʻia hoʻo. E hoʻo faʻahou ānei hoʻi ʻoutou i tō ʻoutou mau taeaʻe, i te ʻētene, e i roto hoʻi ia tātou iho, ia tātou iho nei, ānei tā rātou i hoʻo ai. ʻUa māmū ihora vau, ʻaore i parau. E aha te mea tā tātou e māramarama, nō te aha? ʻo Nehemia i riri ai. ʻOia, nā mua roa, ʻia ora na tātou i teie poʻipoʻi ʻāpī. Parau mau, i roto i te faʻanahoraʻa e ʻitehia ra, e te ʻiteraʻa ra ia tātou. I te riri hoʻi ra ʻo Ieremia i te ʻohipa e tupu ra nō te mea, parau mau e nehenehe parau i roto i te taime e patuhia ra te ʻāuʻa e tē vai atoʻa ra teie fifi. E nehenehe parau e tuhaʻa ʻohipa teimaha atoʻa teie. Nō te mea e ʻere faʻahou ā mai te hōʻē faʻahiti ra i te ʻorometua Freddy. Tō rāpae mai, maori rā tō roto iho i roto noa ia rātou. E te huru maere nei ʻo Nehemia i te ʻohipa e tupu nei, i roto noa ia rātou iho. Nō te mea i roto hoʻi i te mau taʻata ʻāti Iuta, ʻo tei hoʻi mai i roto i te fenua, maori rā Ierutarema, e tē vai nei hoʻi te mau taʻata atoʻa mai te mau arataʻi, mai te mau haʻavā, e hau atu ā te mau feiā tiʻaraʻa rahi e tē ʻitehia ra teie mau ʻohipa e ravehia nei i niʻa iho i tōna iho nūnaʻa. Mai tā te ʻorometua hoʻi e parau ra, i roto hoʻi i tā tātou parau, i te ʻitehia ra mai te huru i roto i te arataʻiraʻa i te pae ʻāvaru, ʻaita te vārua maitaʻi faʻahou i roto i teie ʻohipa. E ʻua faʻahiti na hoʻi te parau nā te Atua i roto i tā tātou tuatāpaparaʻa i ananahi ra. ʻO te mau ʻohipa e tupu ra hoʻi ra i te reira tau. Maoti rā ʻua i roto i te puta ture, parau mau i pāpaʻihia e Mōte, mea pāpū maitaʻi te mau parau atoʻa. Nō te mea, mai tāʻu hoʻi e faʻahiti ra i ananahi ra, tē vai ra terā mau moni ʻāpī e hau i roto i te faʻanahoraʻa a te Atua, ʻaita te reira mau mea e faʻatupuhia i roto noa ia rātou. Parau mau, mai te peu e nā te nūnaʻa nō rāpae, e arataʻiraʻa nō rāpae, e tano nō te mea tei roto rātou i te faʻatereraʻa, mai te peu rā, i roto noa ia rātou, ʻaita te reira mau faʻanahoraʻa. Tē taʻa ra ia tātou, ʻua parau anaʻe te ture mai terā, e tē ʻohipa nei rātou, e te faʻatanoraʻa ʻeiaha ra nō te maitaʻi ra o te nūnaʻa, nō tō rātou ra maitaʻi teie mau taʻata, nō te mea i au hoʻi tā tātou ʻīrava, nō te mea te parau ra hoʻi tā tātou ʻīrava, i roto hoʻi i te nā ʻō ra, ʻite aʻera vau ā i tā rātou mau fāfara, nō te mea, nō te aha, nō te mea ʻua ʻite hoʻi ʻo te perofeta Ieremia, ʻo Nehemia i te ʻohipa nā roto i te fifi e fifihia ra e tōna nūnaʻa. ʻIa manaʻo paʻi tātou i te reira ʻohipa mai te peu ē ʻo tātou, ʻaita te mau taʻata arataʻi o te Atua, tātou tē ʻite i te parau nō te aroha o te Atua, nō te mea i roto noa hoʻi i te ture, tē parauhia ra e Atua aroha tō tātou. E tē vai nei teie mau haʻavīraʻa i roto i te oraraʻa faʻaroʻo. ʻIte hoʻi tātou e faʻaea māmū noa. E tiʻa hoʻi tātou nō te parau e ruru i te ʻohipa, i teie mau taʻata nō te faʻatītīʻaifaro i teie ʻohipa. Nō te mea, e ʻere te reira te hinaʻaro o te Atua. Tō te Atua hinaʻaro, parau mau te parau ra Ietu, e vai noa hoʻi teie mau taʻata i roto i te ao, nō te mea e ao hara teie ao. E vai noa hoʻi te reira mau fifi i roto i te nūnaʻa, roto noa i tō te Atua pupu taʻata, terā rā ʻeiaha rā nō te mataʻēraʻa ia rātou, ʻeiaha rā nō te ʻōfati ʻa teimaha faʻahou atu te ʻohipa i niʻa ia rātou, te utuʻa i niʻa ia rātou, ʻia faʻatano rā te mau faʻanahoraʻa. Parau mau te parau nō te tute, e arataʻi te reira atoʻa nā te ture. E te parau hoʻi ra e au hoʻi te reira mau tute, mea nō niʻa i te mau faʻanahoraʻa atoʻa, ʻaita atoʻa e nehenehe e ravehia faʻateimaha. Nō te mea i roto i te arataʻiraʻa te parau nā te Atua, e te parau hoʻi ra, haʻamanaʻo ra ʻoia i te pātereareha ʻo Iatopo tōna haereraʻa i rāpae, i roto i tōna horo, e ʻimiraʻa i te ora, mai roto mai hoʻi i te ʻohipa tāna i rave. Nō te mea i roto i tāna tāviniraʻa i pihaʻi iho ā i te nehenehe parau e te taeaʻe hoʻi tōna metua vahine e Rapana, te parau ra hoʻi e hitu matahiti. I roto i tōna riraʻa, parau nō teie vahine, hōroʻahia e hitu matahiti. ʻUa oti anaʻe, e nehenehe parau ʻōna e tiʻamā, e riro mai ana. E mai te reira atoʻa i roto i teie faʻanahoraʻa, te oraraʻa o te mau taʻata atoʻa i roto i raro aʻe te mau faʻanahoraʻa atoʻa, te mau taʻata arataʻi, e hitu matahiti taime, e oti anaʻe, muri iho, e au ʻia faʻatiʻamāhia ʻoia i roto i tōna oraraʻa. E ture te reira. Nē, teie rā, ʻia hiʻohia te faʻanahoraʻa e tupu ra i terā ra tau, tē ʻōfatihia, e tano hoʻi tā ʻorometua e parau ra, ʻaita faʻahou ā te vārua e arataʻi, i niʻa i tōna tiʻaraʻa, nō te mea e aroha te Atua, e au te faʻanahoraʻa te parau, nō te ture i rave pāpaʻihia e Mōte, ʻia haʻapaʻo maitaʻi, ʻia ora i niʻa i te reira faʻanahoraʻa, e nō te oraraʻa, nō te maitaʻi hoʻi ra o te oraraʻa, e ʻaifaito, nehenehe parau e tautururaʻa i te feiā riʻiriʻi e vai ra i roto i te oraraʻa o ʻĪteraʻera. E hōʻē ʻohipa atoʻa te reira, e au atoʻa, nā reira atoʻa i roto i tō tātou oraraʻa i teie mahana. Parau mau ʻua poiete te Atua ia tātou, e ʻere nō te toʻotoʻo noa, nō te ʻohipa ra. Nō te mea ra e fifi, nō te mea ʻua tuatāpapa mai na tātou, e fifi tē tupu ra i ʻō. E oʻe hoʻi, e hau atu ā tē vai ra te tahi mau ʻohipa i ravehia, tā tātou i ʻite ra nō reira i tiʻa mai ai ʻo Nehemia, e faʻaʻite i tōna manaʻo, pātoʻi, māuruuru ʻore i te ʻohipa e ravehia ra, i niʻa iho i tōna nūnaʻa. Te māmā. Māmā ʻore. I teie pae mahana, tē faʻatītīhia nei tā tātou mau tamariʻi. I roto ānei i tō tātou mau ʻutuāfare, i roto ānei i te tahi mau tuhaʻa, e aha tō ʻoe manaʻo i roto i teie mau faʻanahoraʻa? ʻOia mau. E ʻere hoʻi te mea ʻōhie. Te parau nō te hōʻē taʻata i faʻaruru i taua mau fifi ra, i roto ānei i te oraraʻa, te parau ānei nō te faufaʻa ānei. E te parau ānei nō niʻa i te faʻateimaharaʻa, i te mea i niʻa i te oraraʻa ʻutuāfare. E tae noa atu i te parau nō te tōtaiete, tē ʻitehia ra te tahi mau taʻata. E hōroʻaraʻa i tā rātou mau tamariʻi i roto i te oraraʻa tōtaiete. ʻIa haere ʻia tāvini rātou, tae noa atu i tā rātou mau tamaroa tamāhine ānei. ʻŌpuaraʻa paʻi rātou i terā manaʻo e hoʻo. Terā paʻi ia te tahi fifi rahi, e ʻitehia ra i te oraraʻa ʻutuāfare. Terā te mea tā te Atua e tītau mai ra ia tātou, ʻia roaʻa paʻi ia tātou terā tiʻamāraʻa. ʻAita hoʻi ʻōna e hinaʻaro nei, ʻia tāvini faʻahou tātou i raro aʻe i terā faʻatītīraʻa. Te mea tāna e hinaʻaro ra ia tātou, e ʻia ora mai tātou i roto i te hōʻē oraraʻa tiʻamā. Te reira tāna e hinaʻaro ra ia tātou. ʻIa ora mai tātou i roto i te hōʻē oraraʻa tiʻamā. Māuruuru maitaʻi e Māmī ʻore. ʻOrometua. Te mātāmua, tē ʻitehia ra te mātāmua i roto i te tamariʻi ʻĪteraʻera, tē tupu nei teie hoʻoraʻa. I roto ānei te mau taʻata, te mau tamariʻi ānei. E teie mahana, tē ʻitehia nei teie mahana i roto i tō tātou oraraʻa. Te uiraʻa ia. Te uiraʻa ia. ʻAra, pauroa te mau parau atoʻa tā te Atua e parau mai, e mau parau maitaʻi anaʻe. ʻIa parau anaʻe mai te Atua i te hōʻē parau, e maitaʻi anaʻe ia te roaʻa i haʻapaʻohia taua parau ra, nō te mea, nō ʻō mai te Atua ra. Teie mau faʻatureraʻa atoʻa e hōroʻahia mai nei, tei roto i te taime e tei fifi ra te taʻata i roto i tōna oraraʻa, hōroʻa mai nei te Atua i te mau faʻanahoraʻa e au ʻia peʻehia. Te auraʻa ra, nō te tātaʻi i taua mau fifi ra, mai te peu e peʻe maitaʻihia, e. Teie nei, te feiā e fifi nei, e te feiā ravaʻi ʻore ia, e. E teie nei, tē turuʻi atu ra rātou i niʻa iho i te feiā taoʻa rahi, feiā ravaʻi. E? Te auraʻa ra, tei roto ia te hōpoiʻa ia rātou i teie nei. E, i reira i te hea, e mau tamariʻi mau rātou nā te Atua ra, e peʻe ia rātou mai tā te Atua e parau mai ra. Teie nei, ʻua peʻe hoʻi rātou i te mau faʻaueraʻa, te vāhi ra e fifihia ra, ʻaita e piʻihia, e ravehia ra, mai te vārua i roto roa iho i te Atua. Terā ia e fifihia ra. Mea ia e fifihia ra. E, ʻia ʻite ʻoe te ora hora i te ʻīrava 6, tē nā ʻō ra, ʻite aʻera vau i tā rātou parau faʻahapa, riri roa aʻera vau. Nō te mea, i teie taime, tē hiʻo ra ia tātou i niʻa i te faʻanahoraʻa, nō te tātaʻi i terā fifi e vai ra i roto. E? E, ʻua ʻite ia tātou ē, te mana ʻaravī roa, te Atua ia. E hiʻo ra tātou i roto i te pāpaʻiraʻa, ʻo vai ia terā e tiʻa mai ra nō te Atua, ʻo Nehemia ia. E te auraʻa ra, e tūtonu maitaʻi ia tō tātou mata i niʻa ia Nehemia, mea nāhea ʻo Nehemia, i raro aʻe i te arataʻiraʻa a te Vārua Maitaʻi, ʻia faʻaʻohipa i tō te Atua hinaʻaro, e māramarama atu ai tātou ē, terā ia tā te Atua hinaʻaro mai ra. E nehenehe atu ai tāna tāpura ʻohipa i muri mai, ʻia tupu, nehenehe atu ai te nūnaʻa, ʻia ineine maitaʻi, nō terā haereraʻa mai o Ietu, nō te mea tā te Atua faʻanahoraʻa, ʻaita e moʻehia ra iāna, ʻia ora te taʻatoʻaraʻa o te mau taʻata atoʻa, nā roto, e. Teie nei, ʻia nā ʻō na hia, riri roa aʻera vau, riri roa aʻera ʻo Nehemia. Te riri o te Atua teie. Teie nei, te riri o te Atua, tē haʻamāramarama mai ra ia, te tano ʻore o te ʻohipa e tupu ra. E? Te auraʻa ra, tē māramarama mai te reira ia tātou, e au ia te reira faʻanahoraʻa, ʻia tīneihia. E? ʻIa faʻaʻāfarohia. Voilà, ʻia faʻaʻāfarohia. E te mea noa e mea, te mea e hinaʻarohia mai ra, ʻeiaha ia te fifi o te tahi, ʻia riro nō te taʻata, nō te taʻata maitaʻi aʻe i te reira, E haʻamaitaʻi atu ā paʻi iāna, e ʻia faʻaʻino roa atu ʻaita, ʻaita e tano faʻahou ra. ʻAita e tūʻati faʻahou. ʻAita e tūʻati faʻahou ra, ʻōrua. ʻIa tānaʻi Iehova mai te reira, e tāmateʻi ra te piʻiraʻa, ʻia hoʻi i te Atua ra, te reira ia te fifi, ʻaita faʻahou ia te taʻata i te Atua ra, tei hea rā te taʻata, tei roto noa ia iāna iho, e te ʻimiraʻa i tōna maitaʻi, ʻeiaha paʻi e ʻimi faʻahou i te maitaʻi nō te tahi. I roto i Firipi, pene 2, ʻia tae ʻōna paʻi terā mau ʻīrava i mātāmua e tae mai i te ʻīrava 5, tē nā ʻō ra, ʻeiaha paʻi te taʻata i ʻimi noa i te maitaʻi nōna na, ʻia haʻapaʻo atoʻa ra i te maitaʻi nō te tahi atu, e i muri iho, e reira te hōroʻaraʻa mai te hiʻoraʻa o Ietu, ʻia hōʻē atoʻa tō ʻoutou huru ʻāʻau, e tō Ietu. Voilà. Māuruuru maitaʻi, ʻorometua. Teie nei, e hiʻo paʻi ia tātou i teie nei, mea nāfea paʻi ia te Atua i te tātaʻiraʻa i te fifi, nā roto ia i te hiʻoraʻa e hōroʻahia mai e Nehemia. Taeaʻe Fredo. Teie mahana tē tītau mai nei te Atua, hōʻē tuhaʻa tā tātou nō te ʻaufauraʻa. Hōʻē tuhaʻa i te piti tārā, i te ʻahuru. Hōʻē tuhaʻa i te piti tārā i te ʻahuru, nō te ʻaufauraʻa i tā tātou mau tute. E parau vau e ʻere i te tute, e faʻanahoraʻa hoʻi te reira nā te Atua. E teie mahana, e aha tō ʻoe manaʻo i roto i tō tātou ʻĒtārētia teie mahana? Tē vai ra ānei terā mau faʻanahoraʻa tā tātou e rave nei, nō te ʻaufauraʻa i tā tātou mau tuhaʻa, mai te ʻitehia nei, te fifi atoʻa ra i roto i te ʻĒtārētia teie mahana? ʻOia, e taʻa ra ia tātou te faʻanahoraʻa a te Atua mai te peu e te taʻata e auraro maitaʻi i te faʻaueraʻa a te Atua. I roto hoʻi i te parau nō te tuhaʻa ʻahuru nō te ō. ʻIta te taʻata e fifi nō te mea ʻia hiʻo tātou i te manaʻo o te parau nā te Atua. I te peu ʻia hōroʻa tātou, tē nā ʻō ra e niniʻi faʻahou mai ʻoia i roto i te faʻahitiraʻa a te marati. Mea ʻinei rā i roto i tā tātou parau e te taʻa ra ia tātou te faʻanahoraʻa paʻi tā te Atua mai roto mai hoʻi tōna tāvini. Tā tātou e hiʻo ra, nō te mea, nō tō paʻi te manaʻo, hou paʻi ʻo haere roa mai i niʻa i te parau nō te tuhaʻa ʻahuru. I roto hoʻi i te manaʻo, i tiʻa mai ai te taʻata nō te Atua. ʻIta paʻi te manaʻo i rave, mea nā hea parau e, mea rave noa mai te reira. Nō te mea e ue hōʻē ʻohipa, e hōʻē ʻāpoʻoraʻa, hōʻē rururaʻa nō te faʻatītīʻi e faro. Nō te mea, hōʻē hape, hōʻē fifi tē ʻitehia ra, e au hoʻi te taʻatoʻaraʻa, ʻia ruru maitaʻi, ʻia ruru, nō te faʻafaroraʻa i te reira ʻohipa. ʻO tā tātou hoʻi i ʻite ra i roto hoʻi i te ʻīrava 7, i te parau ra hoʻi te parau nā te Atua, ʻua faʻaruruhia te mau feiā rarahi, te mau tāvana. I roto i teie fifi o tē tae mai i roto hoʻi i te mata i te ʻiteraʻa o Nehemia i te ʻohipa e tupu ra. E te taʻa ra ia tātou, e te parau ra paʻi i roto hoʻi i te ʻīrava, te ʻīrava tē tītau noa na ʻoutou i te hoʻo i tā ʻoutou atoʻa ra mau taeaʻe. Te taʻa ra ia tātou te fifi rahi atoʻa te reira, e ʻitehia ra i roto paʻi te mau manaʻo e tae mai ra. Nō te mea te hinaʻaro o te Atua e tano hoʻi tā ʻorometua e parau ra, nō te mea te maitaʻi o te mau taʻata atoʻa, e te ora, nō te mau taʻata atoʻa e faʻaorahia. Teie fifi, teie i ʻitehia nei, e fifi rahi teie. Nō te mea ʻua haʻapaʻo noa te tahi pae i te maitaʻi nō rātou. Rātou nā, e te tahi pae e vai ra i te fifi, ʻaita tō rātou parau e tāuʻa-roa-hia. ʻAita atoʻa tō rātou ʻauta e faʻaroʻohia. E maoti rā, te taʻata o te Atua i terā mahana, i tiʻa mai ai, nō te faʻatītīʻaifaro i te reira fifi. Mai te reira hoʻi te oraraʻa i roto mai te peu e faʻahiti mai ʻoe i te parau nō te tuhaʻa ʻahuru, e ʻōpuaraʻa te reira nā te Atua. Mea, ʻia hiʻo tātou i roto hoʻi i te manaʻo tā te parau nā te Atua, e hōʻē i te ʻahuru tā tātou e faʻahoʻi ra, e ʻere atoʻa te reira te mea rahi tā te Atua e tītau mai ra. ʻO te mea atoʻa hoʻi rā terā e ʻerehia ra i roto i te oraraʻa o te taʻata i te reira mahana, nō te mea, ʻaita paʻi te parau nō te Atua i ʻitehia ra paupau faʻahou, te parau hoʻi terā e parau ra, te vārua o te ture e ʻite faʻahouhia ra i roto i te oraraʻa o te taʻata. Te faʻaʻohiparaʻa, te faʻatupuraʻa i te reira, ʻaita te reira mea e ʻitehia ra. ʻO tā tātou atoʻa ra, ʻia hoʻi mai tātou i roto i te parau nō te tuhaʻa ʻahuru, nō te faʻahiti roa i ʻārau, tō te Atua te reira hinaʻaro ia tātou, ʻia haʻamanaʻo tātou i te parau nō te ʻohipa a te Atua, nō te mea te parau nō te ʻohipa a te Atua, e au hoʻi te parau i tō tātou oraraʻa teretetiano, e au hoʻi te tahi mau faʻanahoraʻa nō te tautururaʻa, tē vai nei te mau tāvini, e ʻohipa i roto, e mai te hōhoʻa hoʻi i roto i te Faufaʻa Tahito, ʻite tātou te mau ʻāti Revi, ʻaita roa e tō rātou e fenua. ʻAita atoʻa hoʻi rātou e te tahi o te mau faʻanahoraʻa atoʻa i te pae o te tino, nā te nūnaʻa rā, nā te mau taʻata e pūhapahia ra e te reira mau taʻata, e hōpoi i te faufaʻa, te māʻa, te mea nā rātou. Mai te reira atoʻa i te parau tā te Atua e hinaʻaro ra, te reira tuhaʻa, nō tāna ʻohipa, nō te tere maitaʻiraʻa, te parau nō te oraraʻa pae ʻau vārua, nō te parau hoʻi nō te nūnaʻa, nō te faʻaineineraʻa hoʻi i taua nūnaʻa ra i te parau nō te hoʻiraʻa mai o te hōʻē faʻaoraraʻa nō rātou. E tūʻati hoʻi te reira manaʻo nō tātou, nō niʻa hoʻi i te parau nō te tuhaʻa ʻahuru. Nō te mea ʻite te Atua e tītau noa mai te reira mea ia tātou mai te reira noa. Nō te mea e ʻōpuaraʻa tā te Atua. Mai te peu e ʻite tātou e tiʻa, e faʻaroʻo, e auraro i te faʻanahoraʻa, te mau ʻōpuaraʻa a te Atua, e nehenehe atoʻa e parau e tāfifi atoʻa. Teie nei i tātou i teie tau, mea e faufaʻa nō te tono, nō te mea te mau rāveʻa i teie mahana, e au hoʻi e faufaʻa nō te tātou, te mau faʻanahoraʻa, te manureva, te vāhi, e mau mea, e au e faufaʻa nō te tautururaʻa, te tere maitaʻiraʻa, te ʻōpuaraʻa nā te Atua. E terā e anihia mai ra te tahi o te tuhaʻa i roto pū i te mau taʻata Teretetiano, te mau mero, te oraraʻa o te ʻĒtārētia, nō te tautururaʻa i te ʻōpuaraʻa a te Atua, nō te purara, ʻia parare teie parau o te Faʻaora, ʻia faʻaineinehia te taʻata atoʻa nō taua hoʻiraʻa mai o Ietu Metia. Mea nā roto i teie mau tauturu, mau rāveʻa teie tā te Atua e faʻanaho, e te vāhi rā tā tātou e ʻite ra i roto i tā tātou parau, tā tātou e tuatāpapa ra, nō te mea, tē vai nei teie fifi. E tē ʻite ra tātou, ʻua tiʻa mai te taʻata o te Atua, nō te faʻafaroraʻa i teie fifi. Teie nei e aha paʻi te mau rāveʻa, nō te mea e ʻite mai tātou i muri iho, te mau rāveʻa o tāna e hinaʻaro ra e tuʻu i mua i te nūnaʻa ʻia nehenehe, nō te mea i roto i te ʻīrava tā tātou i taiʻo mai ra, nō te mea i roto i te ʻīrava 8 e te parau ra i roto i te mau faʻahitiraʻa a te taʻata nō te Atua, ʻaita hōʻē e pāhono tā rātou e pāhono. Nō te mea mea tano te parau tāna e parau ra, te parau ra, mamu ihora tō rātou vaha. ʻAita roa aʻe rātou i parau noa aʻe. Nō te mea, e te parau i vauvauhia atu ra, e te parau hoʻi te reira nā te Atua, ʻua hiʻo mai na tātou i teie nūnaʻa. Te faʻaineineraʻa ia i te faʻahoʻiraʻa, hoʻiraʻa, ʻua ʻāfaʻi-atoʻa-hia te tahi mau taʻata. Haʻapiʻi i te parau nā te Atua, mai tā tātou i ʻite ia Etera. Taʻata teie o te Atua o te ʻite i te mau parau atoʻa, te ʻite i te mau ture, te ture a te Atua. ʻUa haʻapiʻi-atoʻa-hia teie mau nūnaʻa. ʻUa tiʻa mai rā ʻo Nehemia i tōna tau, haʻamanaʻo faʻahou i te parau o te ture a te Atua, ʻia nehenehe rātou, mea nāhea e parau, ʻia tāpiri, ʻia ora i roto i taua parau ra. Mea ʻua ʻite rā tātou, e tē vai nei teie fifi, tā tātou e tuatāpapa ra. Nō te mea ʻaita te vārua o te Atua e tāuʻa-faʻahou-hia ra, te vārua o te ture, mai tā ʻorometua e parau ra e tāuʻa-faʻahou-hia ra i roto i teie oraraʻa tā rātou e ora ra i Ierutarema. Te tahi mau manaʻo, i tā tātou mea. Mami Henriette. Māuruuru maitaʻi, Rito. I roto paʻi i tō tātou nei oraraʻa, tē ʻitehia nei te fifi i roto i tō tātou nei oraraʻa. Parau ānei nō te tārahu. E te parau faʻahou ānei, te fifi rahi e vai nei i roto i tō tātou oraraʻa. E aha te mea tā tātou e nehenehe e ʻimi, ʻaore rā e rave, e tauturu ānei, te tahi pae. Mai te peu tē vai ra terā fifi, e aha te mea tā tātou e nehenehe e tauturu atu ia rātou, mai te peu tē fārerei nei rātou i teie mau fifi rahi? ʻOia. Parau mau roa. Mai te peu e ʻohipa tā tātou e hinaʻaro e haere tārahu, ʻeiaha roa tātou e rave i terā peu. Nō te aha, e pārahi hoʻi tātou e rave feruri maitaʻi. E peʻe ānei ia ʻoe e faʻahoʻi i te tārahu. Nō te mea, e haere tātou e tārahu. Mea teimaha atoʻa ia nō te taime faʻahoʻi ra, mea teimaha ia faʻahoʻi. Terā te tahi fifi e ʻitehia ra i roto i tō tātou oraraʻa, te ravaʻi ʻore i te oraraʻa, te mea ra te tahi taime tāuʻaparau tātou. E aha te mea tā tātou e tāuʻaparau ra, e tārahu paʻi tā i ʻō, ʻaita. ʻAore e ani ra i te tamariʻi, paraparau, mai te peu e manaʻo maitaʻi e tauturu mai, e nehenehe terā fifi e matarahia. E ʻaita noa atu e matara, e matara taua fifi ra, e nehenehe hoʻi e tiʻa mai hoʻi ia rātou, nō te haere mai e faʻaara ia ʻoe, e ʻere noa nō te haere mai e haʻavī, E rave i te tahi ʻohipa, i te reira taime, e hōroʻa mai rā ʻōna i te tahi taime e feruri tātou e nā vai, ʻore paʻi, nehenehe ia te tahi mau ʻohipa e ravehia nō te faʻahoʻiraʻa hoʻi i te tārahu. Terā te tahi mau fifi riʻi fārereihia i roto i te rava i roto i te oraraʻa. E te fētiʻi tamariʻi hoʻi ra. Maoti rā, tō hoa iti. Nā roto hoʻi i tāna moni tātuʻaraʻa. Maraʻa ra, tauturu ra i terā tamariʻi, roto i te fifi. ʻAita hoʻi te reira mea e ʻerehia ra i roto i te oraraʻa tā tātou e fārerei nei. Terā ia te tahi manaʻo. Māuruuru maitaʻi, Māmī Henriette. Te auraʻa ra, te mātāmua i te tamariʻi ʻĪteraʻera. ʻIa rave anaʻe rātou i te ʻohipa. ʻIa rave anaʻe rātou i te ʻohipa, ʻeiaha paʻi tārahu, mai te reira riʻi paʻi ē. Mai te peu e tārahu rātou, e fifi hoʻi tō muri. E nehenehe paʻi te reira fifi e hoʻi atoʻa nei tā tātou mau huaʻai. Nō te faʻahoʻiraʻa i teie mau tārahu. Teie mahana, ʻaita faʻahou paha teie mahana, teie mau fifi. ʻUa iti riʻi mai paha nō te mea, nā te parau a te Atua e arataʻi ia tātou i roto i te mau fifi atoʻa tā tātou e fārerei nei. E ʻorometua, i roto i te ʻīrava 8, ʻua parau atu ra vau ia rātou, ʻua hoʻo faʻahouhia e ʻoutou tō tātou mau taeaʻe ʻāti Iuta. Tē hoʻohia atu i te ʻētene. Mai te tiʻa ia tātou ʻia hoʻo, ʻia hoʻo faʻahou mai paʻi mai te reira ra. E hoʻo faʻahou ānei hoʻi ʻoutou i tō tātou mau taeaʻe i te ʻētene, e i roto hoʻi ia tātou, ia tātou iho nei, ānei rātou e hoʻo ai. ʻUa māmū noa ihora rātou, ʻaore i parau mai. E aha tō ʻoe manaʻo i ʻō nei, ʻorometua? Teie nei, tā tātou uiraʻa, mea nāfea paʻi ʻia tātaʻi teie fifi i roto. E ʻua ʻite ia tātou ē, tē ʻite i te tātaʻi te Atua ïa. E i ʻō nei, e hiʻo ia tātou i niʻa i tō te Atua tiʻa. E tō te Atua tiʻa ra, ʻo Nehemia ïa. E arataʻi ïa te Atua i tōna tiʻa, e faʻaʻite mai ia tātou ē, mea nā ʻoia ïa tātaʻi. E mea faufaʻa roa te reira, nō te mea tātou, tē ora nei tātou i teie mahana, tē tīaʻi nei tātou i te hoʻiraʻa mai o Ietu, e tē vai ra tā te Atua ʻōpuaraʻa, faʻaineine noa mai ra, maoti rā, te pororaʻa ïa i nā parau poro a nā merahi toʻotoru i tō te ao atoʻa, e nehenehe atu ʻo Ietu ʻia hoʻi mai. Teie nei, e ʻutuāfare iho te Atua teie fifi nei. E te feiā o tē riro nei e fifi, e ʻere ïa te feiā riʻiriʻi, terā e faʻahiti ra inanahi ra, rātou ïa te mea ʻōhie aʻe ʻia faʻahoʻi i tā te Atua tuhaʻa, e te feiā taoʻa ra, te feiā faʻatere, te feiā nā hea parau tiʻaraʻa maitataʻi paʻi ïa. E tē nā ʻō ra, e nehenehe atoʻa paʻi te reira huru e faʻaʻōtiʻatiʻa i te taʻata nō te Atua, nō te mea, teie feiā, e feiā rarahi rātou. Feiā tiʻaraʻa maitaʻi paʻi ïa, feiā taoʻa. Tē ʻitehia ra te huru o Nehemia, ʻaita ʻōna e ʻōtiʻa ra, ʻaita paʻi ʻōna e ʻōtiʻatiʻa ra, te auraʻa e hiʻo maitaʻi tātou, tū tonu maitaʻi tō tātou mata i niʻa ia Nehemia, nō te mea, te reira e tere nei arataʻi nō tātou i teie mahana, tē taʻa maitaʻi ra i rāua ra, nā roto i te riri e ririhia ra e Nehemia, e te ʻohipa e tupu nei, haʻapāpū maitaʻi mai ra ia tātou ē, e ʻere ïa te ʻohipa tano. Mai te peu e tei roto i terā faʻanahoraʻa ra, faʻaʻoiʻoi noa iho te tātaʻi i te reira, ē? Teie nei, ʻia parau anaʻe i roto i te ʻīrava 8, tē parauhia ra nō te mau taʻata ʻĪteraʻera, tei arataʻi tītīhia, tei hoʻohia ana paʻi i te mau raʻa ʻētene, e tō rātou faʻatiʻamāraʻahia mai, hoʻiraʻa mai roto, teie nei, tē hoʻo faʻahouhia ra, mea hoʻo noa rā i roto noa. ʻAita e hōʻē vāhi ʻāpī roa mai ia rātou, ē? Terā. Teie nei, tē parau ra ʻo Nehemia i mua paʻi i te reira faʻanahoraʻa, tā tātou e māramarama, mau faʻanahoraʻa ïa, ʻaita ʻo Nehemia e ʻāfaro ra, e ʻaita te Atua e ʻāfaro mai ra, ʻaita e tūʻati ra i te huru o te Atua, ʻaita e tūʻati ra i te Vārua o te Atua, ʻaita e tūʻati ra ia Ietu. Teie nei, mea nāfea ïa? Te ʻīrava 9, tē nā ʻō ra, ʻua parau atu ra vau, e ʻere i te parau maitaʻi tā ʻoutou e rave na. ʻEita e tiʻa ia ʻoutou ʻia mataʻu i tō tātou Atua, ʻo i faʻaʻino mai te mau ʻētene tā tātou mau ʻenemi ia tātou. Rave. Tē nā ʻō ra paʻi, ʻeita e tiʻa ia ʻoutou ʻia mataʻu i tō tātou Atua, e uiraʻa faʻaferuri terā. E? E uiraʻa paʻi teie. E uiraʻa teie, tē nā ʻō mai ra. E ʻere i te mea tano aʻe ʻia mataʻu tātou i te Atua? Te auraʻa ra, te pāhonoraʻa, e ʻē, te auraʻa ra, te ʻohipa e rave nei, ʻaita ia te mataʻu o te Atua i roto i te ʻohipa e tupu nei, e? E ʻite ia te haʻamaitaʻi a te Atua e niʻinihia mai nei iho. Nō te mea ʻua mātau noa na teie mau pupu taʻata i te faʻaʻino i te Atua, nō reira rātou i te mataʻu. E huru e, tā tātou, tē paraparau nei tātou, nō tātou i teie mahana, nō te mea, nā hea parau, te ʻuʻana roa mai paʻi te vitiviti o te hoʻiraʻa mai o te Mesia, e te tāpura ʻohipa e au i rave e tātou, e terā te fifi e vai ra i roto. Te auraʻa ra, e tātaʻi ia te reira, e tātaʻi haʻavitiviti noa. Voilà. E tē nā ʻō mai ra, e te fifi, ʻaita ia te mataʻu i te Atua i roto i te ʻāʻau. Nō reira e te taʻata e miʻimiʻi e, haʻapaʻo noa iāna iho, ʻaita e ʻimi faʻahou ra i te maitaʻi nō te tahi, ʻaita ia te reira e tuea faʻahou ra i te huru o te Atua. Terā paʻi huru i tō te Atua, mea tauturu ā. Voilà, tauturu ā. Tauturu, tē vai ra te mau taʻata ʻōvere, tē vai ra, nā hea parau, te vahine ivi, te reira manaʻo paʻi, huru e, ʻia faʻahiti ihora tātou i te parau nō te tuhaʻa ʻahuru, te manaʻo rā tā tātou e tāpeʻa mai i roto, nō te mea, ʻia hōroʻa anaʻe tātou, tē nā ʻō ra, tātou i here atu ai i te Atua, e nō te mea nā tātou i here atu nā mua, nāna rā i here mai, e te auraʻa ra, ʻia hōroʻa anaʻe tātou, e ʻere nā tātou e hōroʻa atu ra nā mua, nō te mea hōroʻa mai ʻōna nā mua, te mea, te auraʻa ra, e hiʻo ia te reira hōroʻa tā te Atua, nehenehe atu ai tātou, hōroʻa atoʻa, mai tā te Atua i hōroʻa mai. E reira e tano ai te parau nō te tauturu i te feiā, e? Voilà. Māuruuru maitaʻi ʻorometua. Taeaʻe Fredo. I roto paʻi i te ʻohipa tā ia Nehemia i rave, ʻua hinaʻaro ʻoia ʻia haʻaputuputu i teie mau taʻata, ʻia nehenehe te mau ʻohipa ʻia tupu maitaʻi, ʻaore rā, tē ʻimi nei ʻoia te mau rāveʻa ʻia nehenehe atoʻa teie mau taʻata ʻia ora mai, nā roto mai i teie mau faʻatītīraʻa. ʻOia, nō te mea, i roto hoʻi te manaʻo o tā tātou haʻapiʻiraʻa tāpati, i roto noa hoʻi ia rātou iho, e tē vai nei te tahi o te mau taʻata, tō rātou, ʻo tē faʻatītīhia nei. ʻO tē rave nei i te tiʻaraʻa o te tītī, e mau taʻata hoʻi tē hōpoi tītīhia, e tē hoʻi mai nei, ʻua ʻiritihia mai, mai roto mai i te parau nō te faʻatītīraʻa, e tē vai atoʻa ra te faʻatītīraʻa atoʻa e vai ra i roto iho ia rātou iho. Te ʻohipa atoʻa te reira i te atoʻa o Nehemia e māuruuru ra i te reira ʻohipa. Nō te mea e nūnaʻa iho nōna iho, e tē faʻatītīhia nei iho tōna nūnaʻa i ʻōna iho. E hiʻo paʻi tātou ʻua tano, mea nā ʻō mai rātou i te tītīraʻa, hōpoihia mai nei ʻia nehenehe rātou ʻia ʻoaʻoa i roto i te paturaʻa i te niu, te vauvau o teie parau o te hiero, ʻia ʻoaʻoa rātou i roto i te haʻamoriraʻa i te Atua, e tē tuʻuhia mai nei teie faʻautuʻaraʻa i niʻa iho i tōna nūnaʻa, faʻarirohia mai te tītī atoʻa ra i roto i tō rātou oraraʻa. Te parau roa hoʻi ra i roto i te Exodo, ʻia hiʻo tātou i te Exodo pene 21. Nō te mea, i roto i au paʻi i te manaʻo, tā te ture, e parau ra mai te peu e hōʻē taʻata i hoʻohia mai, e hitu, e ono matahiti, te hituraʻa o te matahiti, e au ʻōna i faʻatiʻamā, hōroʻa, tā te ture. Mea i roto ra i te raveraʻahia, e ravehia e te mau taʻata ravaʻi i te reira tau. ʻAita roa atu e haʻapaʻo faʻahouhia ra te reira tuhaʻa. Mea, ʻaita atoʻa ra e tano roa, e tano ia ʻĪteraʻera, i te nūnaʻa ʻāti Iuta, ʻia rave atoʻa i te reira peu. ʻIa rave paʻi i te reira peu. I te faʻatītīraʻa i tōna iho nūnaʻa, i roto i teie fifi. E tē taʻa ra ia tātou, te tumu e parau ai i ʻōʻō ai, nehenehe e parau ʻua ʻōʻō te Atua, ʻua ʻōʻō atoʻa ʻo Nehemia, i teie ʻohipa e tupu nei i roto i te oraraʻa. E taʻa ra ia tātou mai te reira atoʻa i roto i tō tātou oraraʻa. Mai teie nei tātou e hōʻē ʻohipa tano ʻore, e tupu mai hoʻi te ʻōʻōraʻa. E au hoʻi, e ʻimi hoʻi tātou i te mau rāveʻa, e faʻatītī, e faro. Mea nā reira atoʻa te taʻata o te Atua i te reira tau. Te raveraʻa, i te faʻafaroraʻa, i te oraraʻa nō te mea, e ʻōpuaraʻa faʻaora tā te Atua nō teie nūnaʻa. E ʻere faʻahou ā, te hōpoi faʻahouraʻa i roto i te tītī o te hara. ʻAnoʻiraʻa i te mau peu atoʻa o teie ao, e peu teie o teie ao, e tuʻuhia mai nei i roto i te oraraʻa, i te faʻautaraʻa i te mau ʻohipa nō te mea, mau faʻanahoraʻa te reira e parau tātou, tā te ʻenemi i haʻatupu ra i te reira ʻaroraʻa, ʻamahamaha i roto i tōna nūnaʻa. E fā tā te Atua ʻia hōʻē tōna nūnaʻa i roto, te faʻaineineraʻa hoʻi iāna, e ʻere rā nō te faʻatītīraʻa i roto ia rātou, rātou iho. Te mau manaʻo. Māmī Oriette, māuruuru maitaʻi. Fredo. Māmī Oriette. E aha paʻi tō tātou manaʻo i teie mahana i roto i tō tātou nei ʻutuāfare? Tē vai ra ānei te fifi rahi e vai ra, ʻaore rā, te ʻimi, mai tā Nehemia e ʻimi ra te mau rāveʻa atoʻa, ʻia nehenehe teie mau taʻata ʻia hoʻi mai i te Atua ra. E ʻia nehenehe tō rātou ʻia fānaʻo i taua ora ra. Terā paʻi ora nō ʻō mai i te Atua ra. ʻIa nehenehe teie mau taʻata ʻia ʻimi i tō atu mau rāveʻa, ʻia matara mai rātou i roto i teie mau fifi, ʻa nehenehe atu ai rātou e peʻe i te hinaʻaro o te Atua. E aha tō ʻoe manaʻo? I roto hoʻi i te ʻutuāfare, tātou fārerei ai i te mau mea atoʻa. ʻIa tā ʻoe parau ra, tē ʻite ānei ʻoe i te mau fifi. Mai te peu e rave mai tātou te fānaʻoraʻa a te Atua. E nehenehe terā fifi e morohi noa. Te hara, te haʻapiʻiraʻa hoʻi i tāna parau. Te ʻutuāfare, te fitiʻi tamariʻi ānei nā mua roa. Tae roa atu i te metua tāne, noa atu ai e, ʻaita ʻoia i roto i te ʻohipa faʻaroʻo. Mai te hoʻi ʻia ravehia te reira ʻohipa i roto i te ʻutuāfare nā mua roa. Tō tāparaʻa i te tamariʻi, i te faʻanahoraʻa i te ʻohipa tāuʻaparauraʻa nō niʻa i te parau a te Atua. ʻIa nehenehe rātou, nō te aha, nō te haʻaputapūraʻa i tō rātou ʻāʻau. ʻIa ʻite maitaʻi rātou i roto i te ʻohipa faʻaroʻo, e tae noa atu i te oraraʻa ʻutuāfare, hōʻē ā huru faʻanahoraʻa, ʻia maitaʻi atoʻa rātou, te reira te mea hinaʻaro, ʻia maitaʻi atoʻa mai rātou i roto i tā tātou ʻāparauraʻa, nō niʻa i te parau a te Atua. Te reira te mea, ʻeiaha rā nā tātou noa e haere noa e parau e huti mai, nā te parau ra a te Atua, faʻafāriu mai ia rātou. Terā ia te tahi mau faʻanahoraʻa, ʻoia, tē vai noa te fifi, terā vāhi, terā vāhi. Tē vai ra hoʻi te fāriʻi mai, ʻia haerehia e paraparau, nō niʻa hoʻi i te parau a te Atua, te ʻevaneria. Tē vai ra hoʻi, ʻaita hoʻi e fāriʻi mai. E ʻere atoʻa ia te mea ʻōhie atoʻa, ʻaita e nehenehe tātou e faʻahapa atu. Mea haere noa tātou e ueue i tāna parau. E nāna hoʻi e faʻahotu. E terā ia te tahi manaʻo e fārerei atu i te oraraʻa. Teie paʻi mahana. Tē ʻite nei tātou i teie mahana, rave rahi mau taʻata, mau tamariʻi, ʻōvere nei i roto i tō tātou mau oraraʻa, i roto ānei i te ʻoire, ʻaore rā, i roto ānei i te tahi mau tuhaʻa, e te fifi roa, te mau feiā hoʻi, ʻaita e ʻutuāfare faʻahou. Tē ʻitehia ra terā fifi. Mai te tau hoʻi e haerehia mai te tamariʻi ʻĪteraʻera, e tē vai noa ra ia teie mahana. E aha paʻi ia tō tātou huru i mua teie nei mau ʻohipa e tupu nei i roto i tō tātou nei ao? ʻOrometua. Te parau ra hoʻi a Ietu e, ʻaita e anohia mai te feiā veve e tae roa atu i te hopeʻa. ʻAita te reira ʻohipa e ʻore, e te mau taʻata teretetiano ra, e te mau taʻata i ō te Atua, e te faʻanahoraʻa i hōroʻahia mai, te tautururaʻa ia ia rātou, i roto i te fāito e roaʻa ia tātou ʻia tauturu atu ia rātou, te tahi e te tahi. Tē hoʻi noa mai roa i niʻa i tā tātou arataʻiraʻa, huru e tā tātou faʻanahoraʻa, tē tūtonu ra tātou i tō tātou mata i niʻa ia Ieremia, i niʻa ia Nehemia, e tē tūtonu ra i niʻa ia Nehemia, te māramaramaraʻa, mea nāfea te Atua i te arataʻiraʻa ia tātou, ʻia tātaʻi terā fifi e vai ra i roto ia tātou, i roto i te ʻĒtārētia. Nehenehe te ʻĒtārētia e hōʻē, nehenehe ʻōna e rave i terā, nā hea parau, i terā e parauhia ra e Ietu i roto i te Mataio pene 24, ʻīrava 14, e poro haerehia te ʻevaneria, e hopeʻa e te ao atoʻa nei i muri mai, te hoʻiraʻa mai o Ietu. E haere na mai tātou i roto i te puta ʻApotarupo, e ʻite tātou ē, terā ʻevaneria e porohia, nā mua noa aʻe i te hoʻiraʻa mai o Ietu, i roto i te ʻApotarupo 14, terā ia nā merahi totoru, e terā paʻi ʻevaneria mure ʻore, tē nā ʻō ra ia, e mataʻu i te Atua, e faʻahanahana atu iāna. E i ʻō nei, tē nā ʻōhia ra te fifi paʻi o te nūnaʻa, e parau ia tātou e te fifi ia o te ʻĒtārētia i teie mahana, ʻaita e mataʻu i te Atua. Mai te peu ē, ʻaita e mataʻu i te Atua ra, ʻaita ia te Atua ʻo hau e haʻafaufaʻahia ra, e ʻere paʻi ia te Atua te tino rahi aʻe e ʻitehia mai ra i roto iāna, e? Nā roto i te auraʻa ra, tē vai ra ia te tahi mau ʻohipa e ravehia ra, e ʻo te riro ra, e nā hea parau na, e faʻaʻinoraʻa ia nā te ʻenemi i te Atua, e? Nō reira, e haʻaviti noa ia tātou i te tātaʻi i te reira. Te reira. E te tātaʻi ia, te tiʻaturi o tō tātou here i te Atua, ʻaore here ʻore, tei roto te reira i te vāhi e au ʻia hiʻopoʻa maitaʻihia, ʻia haʻapāpūhia tōʻu here i te Atua, mai te reira hoʻi tā te Atua atoʻa e here mai ra iāʻu, mai te reira tāʻu e faʻahoʻi atu ra, mai te reira atoʻa i haere nei i tō tātou mau taʻata tupu, ā. I ʻō nei, i roto i te ʻīrava 10, tē nā ʻō ra ʻo Nehemia, ʻeita paʻi ia tātou e nehenehe noa e haere e parau i te taʻata e ʻaita tātou hiʻo. Tā Nehemia i hōroʻa i roto i te ʻīrava 10, tē nā ʻō ra, ʻo vau atoʻa hoʻi, ʻo tōʻu ra mau taeaʻe, e tāʻu mau tāvini, e tiʻa atoʻa ia ʻia tītau atu i te moni e te tītona ia rātou, e faʻaruʻe na tātou i taua peu hoʻo nei. Ok? Roto, tē nā ʻō ra paʻi, te reira paʻi mau ʻohipa i tāna ʻore ra, e au paʻi ia ʻia vaihorohia, e? ʻIa vaihorohia, e? ʻIa paʻi te reira mau ʻohipa tāna ʻore faʻahou. ʻIa rave faʻahou. ʻIa rave faʻahou, te pāpū maitaʻi ra, te faʻaruʻeraʻa i te reira, terā ia pāpūraʻa, tei roto i te Atua, ʻaore rā, ʻaita, e tātaʻi vau i te reira vāhi, mai te reira paʻi tā tātou e parau ra, te ture, ʻia parau nei mai te ture, ʻeiaha ʻoe e taparahi i te taʻata, e ʻere te hopeʻaraʻa e, te ʻoreraʻa ʻoe e taparahi faʻahou i te taʻata, e ʻere paʻi te fā te reira o te ture. Te fā o te ture, i haere tātou i roto i te Roma pene 10, ʻīrava 4, tē nā ʻō ra te hopeʻaraʻa o te ture, ʻo Ietu Metia ia. E? ʻIa rave vau i te reira faʻanahoraʻa tā te ture e parau mai ra, nō tōʻu ia here i te Atua, e te faʻaʻohipa roa ra vau, ʻo te faʻataʻa roa ia i taua here nō i te Atua, terā ia tā Iakobo e parau ra, e faʻaroʻo e ʻohipa, mea ora ai. Mea ora ai. Te oraraʻa, te fā hopeʻa roa, ʻua riro ia vau mai ia Ietu Metia. Te riroraʻa vau mai ia Ietu Metia. Tā tātou ia fā, tā tātou paʻi ia fā, tā te mau taʻata Teretetiano, te riroraʻa tātou, mai ia Ietu atoʻa ra te huru, mai tā te Atua hoʻi i hāmani mai tātou, ʻia au i tōna huru e tōna hōhoʻa, ʻua riro noa ana te reira huru ra, e nehenehe ʻo Ietu e hoʻi mai i taua taime ra. Te auraʻa ia ʻorometua, ʻia vai paʻi terā tiʻaturiraʻa pāpū maitaʻi tō ʻoe e te Atua. ʻIa pāpū maitaʻi paʻi te reira, e ʻia pāpū atoʻa, nā hea parau, terā faʻaotiraʻa, ʻia rave ʻoiʻoi i terā ra taime. ʻIa paʻi e ʻoti ʻoia faʻahou nō ananahi, nō te mea ananahi, ʻaita ia tō roto i tō tātou, ʻaita paʻi te reira i roto i tō tātou, nā hea parau, nā, faʻatereraʻa, te mea ra te reira parau i roto i te Māteri pene 27, voilà, ʻīrava 1. Māuruuru maitaʻi, ʻorometua. Taeaʻe Pereto. I roto paʻi i te ture, mai te peu paʻi e, tē ʻōfatihia ra paʻi te ture a te Atua i te taʻata. E aha paʻi ia tō tātou manaʻoraʻa? ʻUa riro ānei tātou e taʻata maitaʻi i mua i te Atua? ʻAore rā ʻaita. ʻOia, i roto paʻi i te hiʻoraʻa faʻaroʻo. Mai te peu e feiā ʻōfati ture tātou, ʻaita ia tātou e tiʻa i mua i te pāpūraʻa i mua i te Atua, e te tāfefe ra, nō te mea te parau ra a te Atua, e te parau nō te ture, te ture, e arataʻi te reira ia tātou i te Metia. Teie rā, ʻeiaha rā tātou ʻia hape i te ture, te parau ra e, te ture atoʻa e faʻaʻite mai te reira ia tātou, ʻua hara tātou. E te pāpū ra ia tātou, te manaʻo, tā te parau a te Atua, nō te mea, i roto hoʻi tā tātou haʻapiʻiraʻa tāpati, e aha te huru teie mau taʻata. ʻUa tītau rātou i te mau mea atoʻa. Te reira parau. Nā te Atua te reira tuhaʻa, i roto i te maro, i te parau. ʻUa tītau rā rātou, ʻua manaʻo rātou e ravaʻi. E monihia rātou, e faufaʻahia rātou. ʻAita, e fifi, nō te mea, faʻataima faʻahou ā rātou i te hopoiʻa. E tātara ia tātou e te parau ra, te parau nā te Atua, ʻia anaʻe tātou i te tuhaʻa a te Atua. Mea fifi roa. ʻIa ora rā tātou i roto i te haʻapaʻoraʻa, i roto paʻi i teie manaʻo, nō te mea, pauroa te mau ʻohipa atoʻa, te faʻaʻite ra te parau nā te Atua i roto hoʻi i te Teuteronomia, hiʻo tātou i roto i te pene 14, tē faʻahitihia ra pauroa te mau mea atoʻa, nō te māʻa tupu, nō te fenua, te mau mea atoʻa, e faʻahoʻi tātou i te reira tuhaʻa nā te. ʻO rātou rā ʻua nanao roa rātou, e ʻite noa i te, nā hea parau ē, nō te maitaʻiraʻa o te nūnaʻa, nō rātou rā ʻia faufaʻahia rātou. ʻUa ʻinohia, nehenehe parau, ʻua ʻinohia te feruriraʻa o te taʻata, mai te peu e te parau ra ʻoe, te taʻata paʻi ʻia ʻōfati anaʻe i te ture a te Atua. Nō te faʻariroraʻa i te reira, ʻaita e Atua i roto i tōna oraraʻa. ʻUa riro te ture, te ture mea maitaʻi te ture i roto i te oraraʻa, nō te mea, I roto i te faʻanahoraʻa tā te Atua i hōroʻa mai te ture nō te maitaʻi, nō te nūnaʻa. ʻAita atoʻa ra i hape ra i teie mahana, te nūnaʻa mau feiā e faʻatae mai ra i te ture, e ture, e mai te peu e faʻautuʻaraʻa i niʻa i te purūmu i te vai ra te mau faʻaʻiteraʻa. E riro atoʻa te ture i teie tau, e te ture tīvira, tā tātou i ʻite ra e te ravehia ra, mea maitaʻi. E tē vai ra te mau fare haʻavāraʻa, tē vai ra te mau ture, e ture te reira nō te haʻaferuriraʻa i te taʻata, i te parau e, i te tano i roto i te oraraʻa, e tō teie te, mai te peu e hara, e ʻia, e haʻatūtiti te mau ʻohipa, i te tano ʻia ora i te reira oraraʻa. Faʻautuʻahia hoʻi. Nō reira, e parau te taʻata i te taime mea ʻino te ture, ʻaita, mea maitaʻi roa te ture nō te oraraʻa o te taʻata. Te mau taʻata atoʻa, mai te peu ʻaita e ture e fifi. Hōʻē huru atoʻa, mai te reira atoʻa te taʻata i ʻōfati na i te ture a te Atua, e fifi tō muri mai. Nō te mea ʻaita ʻoia e taʻa faʻahou e nāhea ʻoia i roto i te oraraʻa, ʻo te ʻohipa atoʻa e ʻitehia ra, i roto i te oraraʻa o ʻĪteraʻera. ʻAita te ture. Parau mau tē vai ra te ture. Mea ʻaita rā e faʻaʻohipahia ra i au i te hinaʻaro o te Atua nō te maitaʻiraʻa, te oraraʻa o te nūnaʻa. ʻUa naneha noa hia, tā tātou i ʻite ra, e ʻauta mai te taʻata. E tū mai te feiā riʻiriʻi hoʻi. I roto i te parau mau e ʻere nā reira. Nō te aha, nō te mea vai noa te ture, ʻaita rā te ture i arataʻihia i niʻa i tōna vairaʻa. Haʻapāpū ra i te parau, te faʻaʻiteraʻa, te aroha o te Atua e faʻaʻitehia mai ra, i niʻa i te vauvau o te ture, i hōroʻahia mai e rātou. Te mau manaʻo terā. Māuruuru, Fredo. ʻO te mea ia tā Nehemia e hinaʻaro nei, ʻia nehenehe paʻi teie mau tāpura ʻohipa, ʻia tāpae i tōna maitaʻiraʻa. E ʻia nehenehe atoʻa tōna nūnaʻa ʻia fānaʻo atoʻa. E, i teie mahana, tē ʻitehia ra teie mahana, ʻia nehenehe atoʻa tātou ʻia rave atoʻa terā mau faʻanahoraʻa. ʻIa paʻi tātou ʻia parau ē, ā, tē vai ra paʻi terā moa, terā paʻi ʻo vau. Haʻapaʻo paʻi vau iāʻu noa, e mai te ʻore rā tātou e hiʻo i te tahi pae te fifi ra. Inanahi nei, tē vai ra te fifi inanahi nei. Tē vai nei hoʻi te mahana ʻua haere mai ʻōna iāʻu ra, ʻo te aniraʻa i te tahi tauturu. E ʻua tauturu ʻoia ana. Te mea, tei maraʻa iāʻu e hōroʻa, e hōroʻa ia. Teie mahana, e aha tō ʻoe manaʻo e Māmī Henriette? Tē ʻitehia ra teie mahana, tē haere mai nei te taʻata e ani te tahi mau tauturu i roto i te oraraʻa. E aha tō ʻoe manaʻo i roto paʻi i teie mau faʻanahoraʻa? Tē ʻere nei paʻi rātou, mai tā Nehemia atoʻa i tauturu ia rātou. ʻIa fānaʻo paʻi rātou i terā mau maitaʻi. E aha tō ʻoe manaʻo i teie mahana? E, ʻoia. Horo mai ra vau i roto i teie ʻīrava 10. ʻĪrava hoʻi i raro nei. Nā ʻō ra paʻi Ieremia, faʻaruʻe na tātou i taua peu hoʻo nei. ʻAita ʻōna e parau ra, faʻaruʻe atu ʻoutou. ʻŌna atoʻa i ʻō ai rātou, pauroa i roto. E, te mea tāna e parau ra nō niʻa i te fifi. E, i terā paʻi ʻōna i te ʻimiraʻa, i terā paʻi faʻatītīʻaifaraʻa i te mau parau, te mau fifi. Te au ai tā ʻoe parau ra, e aha te mea tā ʻoutou e fārerei i roto i tō ʻoutou oraraʻa, te mau fifi. Nā mea fifi, ʻaita te reira mea e ʻore. Haere atu i te reira teitei, haere atu i te reira tuhaʻa. I roto i te, e hoʻi noa mai hoʻi e tātou i roto i te ʻīrava. E te mea tā Ieremia e parau ra, ʻaita ʻōna e hinaʻaro faʻahou ʻia rave faʻahou i terā mau ʻohipa. E, ʻaita rau nei, tīpera nei tā te tahi mau ʻohipa nei. ʻAita atu ra ia i te au faʻahou ʻia faʻahoʻi. E aha paʻi te mea nō te faʻahoʻiraʻa. Te reira te mea, e vai i roto i tō tātou feruriraʻa. E aha tātou, faʻaea tātou i terā peu e, haere na i ʻō mai, haere na e mea hinaʻaro, e mea mai terā. ʻA feruri ra, pārahi ra feruri. E maraʻa ānei ia ʻoe, ʻia faʻahoʻi terā. E, nō reira, mea ʻōhie hoʻi ia, ʻia parau. E, ʻia faʻatupu rā i te mea ʻere, te mea ʻōhie ʻia faʻahoʻi. E, nō reira, mea faʻaea hoʻi nō tātou. ʻIa haʻapaʻo te mea tā mea parau, ʻeiaha tātou e roaʻa hoʻi i terā peu. Te mea, nō te mea tē tātou Nehemia, mea itoito tōna i te ʻimiraʻa i te rāveʻa. Faʻafaroraʻa hoʻi paʻi te mau, i roto noa hoʻi ia i tā rātou, ʻia paʻi te faʻaruʻe na tātou i te mau peu hoʻo. Te peu, tāviri ānei terā. E, terā paʻi ia, tāna e parau ra, ʻeiaha tātou e roaʻa hoʻi i terā peu. E, mai te peu e roaʻa noa tātou i terā peu, e fifi noa hoʻi i te turu. ʻAita e matara, ʻaita tātou e matara mai i roto i terā faʻanahoraʻa. Fifi noa hia. Nō te aha, nō te mea, ʻaita atoʻa tātou e tuʻu ra i tō tātou tiʻaturiraʻa i roto i te Atua. Terā te tahi rauhāhia ra nō tātou, te tuʻuraʻa tātou i te rima o te Atua, terā mau ʻohipa. Nā te reira mau mea tā tātou e ani atu ra, e haʻamāmā mai ia tātou. Ia tātou ʻia teimaha faʻahou atu ā. Terā ia te tahi faʻanahoraʻa e ʻitehia ra i tō tātou oraraʻa. Māuruuru maitaʻi Māmī Aurea, te auraʻa ia. E aha ia tā tātou ʻohipa e rave, parau noa ia te ʻevaneria. Te ʻāfaʻiraʻa i te maitaʻi i roto i te taʻata. ʻIa nehenehe te taʻata ʻia faʻaruʻe i teie mau peu, ʻia matara faʻahou mai. ʻIa matara mai rā rātou i roto i terā fifi e fārereihia rātou, ʻia nehenehe atoʻa rātou ʻia maitaʻi. Te auraʻa i teie mahana, e fau ia tātou e tauturu i te tahi i te tahi. Te tororaʻa i tō tātou rima, te faʻaitoitoraʻa, ā? E ʻorometua. Mai te peu paʻi e nehenehe ānei ʻoe e pūʻohu roa mai teie paʻi mau manaʻo taʻatoʻaraʻa tō tātou mai tā Nehemia i fārerei nei tae roa mai te hopeʻaraʻa o tā tātou nei tuatāpaparaʻa. Nā mua e hinaʻaro atoʻa hōroʻa i te mau manaʻo iti nō niʻa iho i te ture, nō te mea tē ʻite atoʻa ra paʻi tātou, ʻo iho tāʻu e ʻite ra i roto i te huru, te oraraʻa tā i ora mai, tē vai ra paʻi terā, nā hea parau nā, manaʻo, tā paʻi e au ʻore paʻi ʻia faʻahiti-anaʻe-hia te ture nā te Atua. ʻUa nā reira anaʻe, tē vai ra ia te fifi, tē tuatāpapa ra tātou i tei hea ia te fifi te vai ra. Te fifi te vai ra, tei roto i tō te taʻata ʻite ʻore ra ē, ʻo vai terā e hōroʻa mai ra i teie ture. Tē nā ʻō ra, e ture nā te Atua. Nā te Atua anaʻe ra, mea maitaʻi ia, mea maitaʻi roa ia. Te auraʻa, tē māramarama mai teie, ʻua haere anaʻe te feruriraʻa i niʻa iho i te reira faito, ʻaita e au ʻore i te ture nā te Atua, te fifi ra, tei roto i te tiʻatiraʻa e te Atua, te fifi ra, te māramarama ra, ʻaita paʻi e ʻāfaro ra te māramarama ra, nō niʻa i te parau, te Atua. Nō te mea, tē nā ʻō ra Ietu, te ora mure ʻore, rātou i ʻite ra atu iā ʻoe i te Atua mau, e iāna tā ʻoe i tono mau, Ietu Metia, ē. Nō reira, tē tuatāpapa mai ra tātou ē, te fifi, tei roto. Mea nāfea e tātaʻi, te arataʻiraʻa, tē nā ʻō ra, e hiʻo tātou i niʻa iā Nehemia, nō te mea ʻo Nehemia, te taʻata ia nō te Atua, ē. E tē faʻaʻite ra ʻo Nehemia, nā roto i tōna riri, i te rahi mau o te fifi. Te auraʻa, tē māramarama atoʻa ra ʻoe i teie mahana ē, tē hoʻi mai ra Ietu, e tē riri ra te Atua, tē riri ra, tē faʻaʻite mai ra i te tano ʻore ia nō terā faʻanahoraʻa e orahia ra i mua i te Atua, tē ʻore ra e tano, ā. Te auraʻa, ʻite ia te hanahana o te Atua, e tano ai i te huru oraraʻa, tā e ora nei, e tātaʻihia. Teie nei, tē hiʻo ra tātou, i roto i te ʻīrava 10, tē faʻaʻite ra paʻi ē, te ʻīrava 11, ʻua tae paʻi te manaʻo o te taʻatoʻaraʻa i te pātururaʻa atu iā Nehemia, e nā reira tātou pāʻatoʻa. Te ʻīrava 10 ra, mea faufaʻa roa atoʻa, nō te mea, tē nā ʻō ra ʻo Nehemia, ʻo au atoʻa, moi aussi, ē, ʻo au atoʻa, ē, voilà, ʻua tauturu noa vau, ʻaita rā vau i ani i te mea, nā hea parau nā, nā hea parau nā, te moni, moni ʻāpī, nō reira, ʻeiaha tātou e nā reira faʻahou, te auraʻa, te taʻata faʻatere iho, i roto i te faʻanahoraʻa, te taʻata iho nō te Atua, ʻōna ia terā e hōroʻa ra i te hiʻoraʻa mātāmua roa, nō te ʻohipa, e ʻere, e tē māramarama ra ia tātou ē, te tumu hoʻi paʻi i muri mai, i tae ai te taʻatoʻaraʻa, nō te mea te feiā i roto, te feiā faʻatere, te feiā rarahi paʻi i roto i te tiʻaraʻa, ʻaita ʻo Nehemia e ʻōtohe ra, tē hōroʻa mai ra te Atua, nāfea paʻi ʻia tīnai i te reira fifi, e parau ra ʻo Nehemia roa iho, te hiʻoraʻa mātāmua roa te taʻata nō te Atua, te auraʻa tā tātou paʻi e tāpeʻa maitaʻi mai ia, tātou ia te feiā mātāmua roa, te feiā nō te Atua iho, voilà, te peʻeraʻa i tā te Atua e parau mai. E rave e tupu ai tāna ʻōpuaraʻa, ʻeiaha nō tātou, nō tāna ʻōpuaraʻa, e tāna ʻōpuaraʻa, ʻeiaha tātou noa ʻia ora, te taʻatoʻaraʻa, i roto i te Hepera pene 11, tē nā ʻō ra paʻi, ʻaita rātou i fānaʻo, terā feiā i te tahito. Nō te aha? Nō te mea faʻapohe e te Atua, te mea maitaʻi roa nō ʻoutou, ʻeiaha rātou i fānaʻo rātou anaʻe, e ʻaita tātou atoʻa. I te mahana ra ʻo tātou ïa. Taeaʻe Fredo. Mai te peu e ʻua tae tātou i te hopeʻa, mai te reira ra. Tē hinaʻaro nei au nā ʻoe e rave mai i tō tātou pureraʻa. Pure tātou i te Atua, te Atua mana hope i te raʻi ʻo Iehova. Haʻamāuruuru mātou iā ʻoe nō te parau tā ʻoe e faʻatae mai nō mātou i teie poʻipoʻi, i te hiʻoraʻa mātou, i te hiʻo mātou i te vairaʻa tō mātou ʻatiraʻa iā ʻoe. Mai te peu ʻua hape na mātou i mua iā ʻoe, tē ʻore ra e auraro i tā ʻoe faʻaueraʻa. E tē ʻōfati nei noa nei ā mātou, e ani nei mātou iā ʻoe e tauturu mai. E tāmā ʻoe iā mātou i te toto o Ietu Metia nō te reira ʻōfatiraʻa i te parau nō tō hinaʻaro, nō te faʻaineineraʻa hoʻi, ʻeiaha rā nō mātou, nō rātou rā ʻo tē hiʻo ātea mai ra atoʻa iā ʻoe, ʻo tē faʻaroʻo mai ra iā ʻoe i roto i teie poʻipoʻi. Haʻameitaʻihia tō iʻoa, i roto i te iʻoa o Ietu Metia, tō mātou Fatu. ʻĀmene. Nous avons tant prié sans savoir qu'il nous entendrait. Dans nos cœurs un chant d'espoir, sans oser trop y croire. Plus rien ne nous effraie, bien qu'il y ait tant à redouter. On déplace ces démons.